Croeso i Castellnewydd Emlyn i wrandawyr Radio Beca. Heddi, gêm gytre gynta Glwb Rygbi Castellnewydd yn y bencampwriaeth ar ôl dyrchafiad llwyddiannus flwyddyn diwetha. O'n i'n meddwl byddwn ni'n dod gynta lawr i'r hen roundabout fan hyn le oedd yr hen glwb tan sawl blwyddyn ôl bellach. Ac o'n i, mae'n tua hanner 12 nawr, a ni wedi cyrraedd dôl Wiber. O flaen amser, wrth gwrs, mae eisiau peintfach cyn i'r gêm ddechrau. A braf iawn gweld yr enw Cymraeg lan ar dar ymwelwyr, Gwared Glynedd heddi. Ac o'n i, mae'r bwyd wedi dechrau beth 1:00. Clwb yn ei anterth nawr. Mae tua 80 wedi troi lan o'r clwb 150 i gael y pryd cynni ar 2 beint, holl bwysig. So benni bita nawr a byddwn ni'n barod i ddechrau'r gêm. A dyma'r clwb ar ei newydd wedd wrth gwrs. Chi'n gweld ar y dde fyna. Hwna yw'r cwt newid a jyst hwnna wedi gael am sawl blwyddyn, ond nawr maen nhw wedi ehangu nawr i gynnwys yr ardal bar a'r lle le mae priodasau ac yn y blaen yn gallu cael eu cynnal trwy gydol y flwyddyn. A fel chi'n gweld, mae'n agosau at hanner 2, mae'r ceir yn dechrau dod mewn. Bydd hi'n fwy llawn na hyn nawr mewn hanner awr neu fwy, ond nawr ni'n mynd i wneud yn ffordd lawr i'r ca. Nawr, coch chi ychwanegiad bach posh, bach modern, lawr i Castellnewydd. Sgorfwdd electronig, ddim cweit i cael ei seto lan to ar gyfer heddi, ond rhywbeth sy'n gallu cael ei ddiweddaru wedyn o lan yn y blwch sylwebu. A nawr beth i kwarter awr nawr i fynd tan y gêm i weld a gallwn ni gario ymlaen o safon wrthos diwetha wrth gwrs. Gêm bant yn Llanharan wrthos diwetha. Tro cynta ni gwrdd y Llanharan eriod wedyn ni, a ennill 62 i 27. Gath un o Llanharan pwynt bonus am 5 cais. Ond gath Castellnewydd 9 cais i gyd. Mike Jones, y mewnwr, yn sgoro hat-trick. A hefyd Dan Davies yn sgoro 2. A mae fe ar contract ddeiol nawr gyda Cwins Gyfyrddin. A mae fe'n cael ei gêm gyntaf i'r Cwins heddi, so pob lwc iddo fe hefyd. Gewn ni weld a deithryw newydd trwyddo o Gyfyrddin erbyn diwedd y dydd. A crwt arall sydd ar contract ddeiol hefyd am lenni yw Jack Parry. Prop, mae'n dechrau heddi, fe hefyd gyda Cwins Gyfyrddin. A chwaraewr addawol ifanc arall sy'n cael ei ddod trwy'r clwb. Mae'r clwb yn ffynnu nawr gyda boes ifanc. Lot o'r boes y tîm cyntaf yn wedi dod lan da'i gili tua 3-4 blynedd nôl nawr o'r boes ieuenctid. A dyma ni de, just wedi cico bant. Hanner 2 a'r bnawn godidog i sadwn lawr yn ddôl Wiber. Castellnewydd heddi yn y gwyrdd ar gwyn a Glynedd yn y coch ar du. A unwaith eto gobeithio am gêm agored, dim rhy agored, gofiwch, so ni moyn Glynedd i sgoro gormod, ond gen i weld siodeithi yn ystod y dydd nawr. Felly, dim yn dechreuad gorau i'r gêm i Castellnewydd. Glynedd newid drosi cais just nawr. Drosi gan y cefnwr Chris Moore. Sgôr felly, 10-0 i Glynedd. Felly fi gael shot o Llyr Jones beth bynnag, achos mises i'r cais na, sori Llyr, a Llyr yn siarad â ni gyn y gêm. Ond gath i'r bel tua hanner ffordd ar rhedeg ar ôl ffordd yna. Cais i sgorio Llyr Jones a'i drosi gan Gwion. Sgôr felly 14-10. 14-10. So, Castellnewydd Emlyn ddim wedi dechrau off rhy dda yn yr ail hanner yma. Ni lan i 17-15 erbyn hyn. A sgrym dal yn mynd yn weddol, ond dim lwc hyd yn hyn tu ôl. So 2 gais yr un yw i ar un bryd. Sym rhyw amser mawr i fynd nawr, so bydde cais fach fan hyn. Mae'n 22 yw i ar y funud. Castellnewydd wedi cael kick-os bo tua linell 10. Ond na kick-os by Glynedd, na'r cyfle na di mynd o. Tackle uffeld a Glynedd ar Teifion Davies fyna. So mae gyda'r canolor Glynedd gath y Garden Felen yn y diwedd. Felly os cyfle fach fan hyn i gymryd mantes o'r 40 ar 10.
Yn trial am ei bedwerydd cais mewn 2 gêm a flwyddiannus ar y siwna. Dal i fynd. Bydd y kick-off fan hyn yn eitha defnyddiol, a bod yn onest. Dal i ori mlaen. Mae'r dorf yn codi llais yma. Os cyfle fath fan hyn. Steffan Evans bron a cyrraedd, cael ei ddal lan sgrym i ddilyn. 2 ar 20 i Glynedd, a maen nhw wedi ennill y sgrym hyn nawr ar ôl i Castellnewydd bwrw'r bel mlaen. Felly felly clirio'r bel a felly bydd y chwiban yn mynd nawr, sa'n siŵr. Gwthiad grymus y Castellnewydd fyna. Os cyfle bach arall i gael. Na, cyfle glirio. Ddim yn gorau fyna. Os yma Polyn yn helpu nawr. Ymddiriadau yna, nawr de, os cyfle, i ledeini'r bel. Mare, Llyr. Oedden ni gyrraedd y gornel? Na di, taclo dda fan hyn, taclo dda. Na, cyfle wedi mynd. Felly, gêm agos, felly, ddod ni nôl i'r ddeiar ar ôl uchelfannau wythnos diwetha. Glynedd yn dod lawr, gêm galed. 3 cais i 2 yn y diwedd i Glynedd, ond 20 i 2 ar 20. A jyst cyn bod ni'n mynd, fi wedi dala lan da cadeirydd y clwb am ei ail flwyddyn naw, Kevin Thomas, neu Kevin Ffenestri, i bawb yn yr ardal siwr. So Kevin, ail flwyddyn yn y swydd, a mae'n mynd y wych yma. Odi, ail flwyddyn yn y swydd, mae wedi bod yn flwyddyn llwyddiannus, y flwyddyn gyntaf, beth sy'n cadeirydd. Y tîm cynta yn neud y dda, yr ail tîm yn neud y dda. Cyrraedd oedd e'n flwyddyn hanesyddol i'r clwb, bod ni'n cyrraedd Caerdydd a chwarae yn y ffainal yn y Millennium Stadium. Oedd e'n fraint i bawb yn ardal, a gweud i gwir, oedd bysys Cenarth wedi rhedeg mas, really, achos oedd pawb lan yn Caerdydd yn cefnogi'r tîm cynta. Ar y tymor hyn wedyn, dechreuad gwych wythnos diwetha, dod, wel, felly, back to earth wythnos hyn, felly, ond dechreuad solid. Fi'n credu oedd e'n dechreuad bendigedig wythnos diwetha, chymod ennill o 60 o bwyntiau lan yn Llanharan, lawr fan hyn heddi, Glynith yn dod lawr fan hyn, chymod, fi'n credu bod y boes yn dysgu yn yr Championship. Chymod, so ni wedi bod yn yr pencampwriaeth yr adran hyn o'r blaen, a mae fe'n fraint i ni fel clwb i gael bod yn yr un sefyllfa pobl fel yr Arberth a pobl fel Abertawe, Pontypool, Merthyr, mae'r boes mowr yn lawr mae i gyd enni, chymod fe. Ond dylen ni wedi ennill y gêm na heddi, collon ni bai gyda 2 bwynt, ond fi'n credu oedd y gêm yn y bag, dylen ni wedi rapo'r gêm na lan, chymod fe. A o'n i'n disgwyl na, chymod, o'n i'n ffilmo heddi tro cynta, ni'n meddwl, oh, come on, just ar y diwedd fyna. Ond nath y tîm ieuenctid yn dda heddi, just i fwy bach o sglein ar y diwrnod, wedi? Wel, teg, na dyfodol y clwb, chymod, so mae'r tîm ieuenctid yn neud yn dda, chwarae mewn gêm gwpan erbyn Dolgellau heddi. Gêm bendigedig, ennill gyda 1 pwynt, ond oedd hi'n win ar y teg. Mae'r boes ifanc na'r dyfodol y tîm cynta, yr ail tîm cynta, a fel mae 2 o chwaraewyr ma wedi dechrau yn y tîm ieuenctid, fel Scott Williams, Gareth Davies, maen nhw wedi mynd mlaen, maen nhw'n sgwad Cymru erbyn cwpan y byd, so mae fe'n fraint ac yn ryddedd a i ni fel clwb yn cefnogi nhw 100%, chybod fe. A diolch fawr i chi Kevin, a fi'n gwybod bod yr araith yn barod, wel araith fer nawr yn barod am diwedd y gêm a'r man of the match y pethau, so gadael chi fynd nawr, diolch am y sgwrs. Diolch o'r iawn, pleser. Wel, na ni dden gobeithio bod chi wrandawyr a gwylwyr di joio diwrnod lawr y fi Castellnewydd Emlyn. So, da'r ieuenctid i ennill
ail tîm i ennill, a'r tîm gyntaf bron na fyd. Mae'n ddechrau da'r tymor i Castellnewydd, a iechyd da, a welwch chi to.